Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa nastarshiduhu wa natubu ilaih. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Faman yahdihillahu fala mudilla lah, wa man yudlil fala hadiya lah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du, para alim, para ulama sè bhâdhân kaulâ sanget amoljâ'aghi, sadhâjâ tan-tarètan jemaah pangajiân, dhâri kaum muslimin jhughân kaum muslimat sè bhâdhân kaulâ jhughân sanget amoljâ'aghi bân menghormati, bân nyo'on mandhâr moghâ sadhâjâna èmoljâ'aghina sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma amin. Amin, Allahumma amin. Termasuk di antara tandhâ-tandhâ, termasuk di antara tatengnger jhâ' manossa panèka èkasokanè saè sareng Allah, bahwa seseorang sosok manusia dikehendaki baik oleh Allah, di antara tanda yang kita bisa lihat, èngghi panèka orèng otabâna manossa ghellâ' bi' Allah Ta'ala èpasemma' dâ' ka èlmo. Insyaallah kita sekalian yang hadir è musalla malem mangkèn nèka, insyaallah kita dikehendaki baik oleh Allah. Tandhâna napa? Semma' dâ' ka èlmo, semma' dâ' ka ulama, napan polè santrè, ampon bâdâ pondhuk pesantren, asareng para asatidz, asareng kèyaè, asareng pangasuh, è dâlem lingkungan pondhuk pesantren, è dâlem parjhâlânan 24 jam, ampon semma' dâ' ka èlmo. Napan polè ghi' ètambâi bâdâna salat berjemaah, sobbhu èjâgâi, saamponna lastarè ibadah dâ' ka Allah Ta'ala, pas bâdâ istilah sakola'an, maso' sakola, semma' ka èlmo. Dhâddhi ibadah samporna, èlmona jhughân samporna. Nèka insyaallah sèttong pertanda jhâ' kita sekalian panèka ada harapan baik. Jhâ' sampè' yakin 100% bhâkal maso' sowarghâ, ta' kèngèng. Ta' kèngèng jhâ' sampè' kaplèng sowarghâ. Ghun bâdâ harapan, insyaallah, semma' ka sowarghâ, semma' ka bhârâng-bhârâng sè bhâghus. Kan lambâ' nèka ca'èpon, sabellum Islam dâteng, sètan nèka bisa menjelma langsung, bisa menggoda dâ' manossa secara langsung, nyata, rèken nyata, berdialog, langsung acaca bân manossa sètan nèka lambâ' nèka. Kan dâtengnga Islam, Kanjeng Nabi èotos pas sulit. Sètan iblis panèka bisa menjelma seperti manusia biasa. Lambâ' bhunten. Lambâ' nèka biasa. Rèken ponapa ngadhep dâ' ka manossa secara nyata lambâ' nèka. Nah, sèttong bâkto bâdâ orèng alim, panèka, ponapa istilahnya, saling tanya jawab bân iblis bân sètan nèka. Dâremma dhâbuna sètan ka orèng sè alim lambâ' è zamanna sabellunna Islam. "Napa ghunana sampèyan makè la ibâdâ'â mangkèn? Makè la alèma sampèyan, pacakang ibadah, abhâjâng, asholat bân sapadâna. Mon pajhât, nah, nèka, mon pajhât takdir sampèyan nèka naraka, pagghun naraka. Mon pajhât takdir sampèyan sowarghâ, pagghun sowarghâ. Makè la dhu' remma'a, ta' bisa. Terakhir, dâpa' Pangèran. Ta' bisa kita menentukan tempat. Majâ la tempat bâdâ è naraka, la pagghun naraka, makè la mangkèn usaha, usaha, usaha. Mon pajhât la vonis dâri Allah, takdir dâri Allah, maso' naraka, pagghun maso' naraka. Jhâ'ân Iblis dâ' ka orèng alèm lambâ'. Napa jawaban dâri orèng sè alèm? Jawabanna orèng sè alèm, "Engko' è dâlem ibadah ka Allah rèya bânnè kaangghuy maso' sowarghâ. Engko' sè pentèng aghâbây kabhâghusân-kabhâghusân. Masalah bi' Allah èsabâ' è naraka, iyâ ta' arapa. Terserah Pangèran. Jhâ' bânnè engko' sè andi' sowarghâ, bânnè engko' sè andi' naraka. Naraka sowarghâ andi'na Allah. Terserah Pangèran. Sè pentèng engko' aghâbây kabhâghusân. Neng dimma bhâi terserah Pangèran." Nèka, karana Pangèran rèya, Allah rèya semma' dâ' ka orèng-orèng sè aghâbây kabhâghusân. Sè pentèng satèya aghâbây kabhâghusân, sè pentèng engko' satèya semma' ka Allah. Engko' abhâjâng, berarti semma' ka Allah. Engko' alako kabhâghusân, berarti semma' ka Allah. Parkara tang nasib ghu'-lagghu' neng akhèr hayat rèya ghu'-lagghu' engko' èvonis maso' naraka, iyâ ta' arapa. Sabâb sè andi' naraka sowarghâ bânnè engko', andi'na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè pentèng engko' rèya satèya ibadah ka Allah. Engko' ta' mèkkèrè sè ghu'-lagghu', sè ghu'-lagghu' ta' bisa èpèkkèr satèya. Tang akal rèya lemma, ta' bisa mèkkèr ghu'-lagghu' èbuwân taon, juta'an taon sè tapongkor, sè bhâkal dâteng. Ta' bisa. Sè pentèng engko' satèya aghâbây kabhâghusân. Engko' ibadah ka Allah, engko' nolongè tatangghâ. Engko' aghâbây kabhâghusân dâ' masyarakat. Berarti, mon engko' satèya aghâbây kabhâghusân, berarti engko' satèya semma' ka Allah. Mon la satèya semma' ka Allah, masalah ghu'-lagghu' ta' bisa èpèkkèr satèya, bân engko' ta' bisa menentukan dimma tang tempat. Sè bisa menentukan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghi' ta' paduli engko', èsabâ' dimma bi' Allah, terserah Allah. Ta' paduli, sè pentèng engko' satèya aghâbây kabhâghusân. Abhâjâng rèya maso' kabhâghusân, asadâka maso' kabhâghusân, nyarè èlmo maso' kabhâghusân. Mangkana ontong santrè-santrè lakè' binè' sè bâdâ è pasantrèn asokkor pabânnya' dâ' ka Allah, mator sakalangkong ka Allah, èsabâ' neng pondhuk pasantrèn. Karana manabi bâdâ è dâlem pasantrèn, berarti semma' dâ' kabhâghusân. Karana pasantrèn nèka tempatta bhârâng-bhârâng sè saè, salat berjamaah, èjâgâi sobbhuna. Ghi' bâdâ sakola'an, ghi' bâdâ pangajiân, bâdâ bahasa Arab, bâdâ musyawarah, bâdâ latihan pidato, latihan ceramah, bahasa Arab, bahasa Indonesia. Rèya kabbhi kabhâghusân. Engko' ta' paduli ghu'-lagghu', karana mon ghu'-lagghu', terserah Allah sabâna ma'a bhâi. Pentèng satèya engko' aghâbây kabhâghusân. Dhâ' nèka sètan pas ta' bisa andi' hojjhâ, iyâ, apa, ngadhebbhi orèng alim kadhâ' nèka. Dhâddhi ta' osa, ta' osa engko' lagghu' pas dhâddhi kèyaè. Ta' osa, ta' osa sanèka, sè pentèng ngajhi, nyarè èlmo. Taon 1983, ghulâ Ustadz Ahmad Ghazali berangkat dâri Madhurâ. Entar dâ' ka Saudi Arabia, asakola neng sèttong kampus perguruan tinggi nyamana Al-Jamiatul Islamiyah. Kampus sè dâ' Masjid Nabawi jarak 9 kilo. È bâktona berangkat, ghulâ ta' mèkkèr. Napa ghulâ kodhu dhâddhi kèyaè, ghulâ kan ta' mèkkèr. Sè pentèng ko' satèya mangkat nyarè èlmo. Ghulâ ghu' kapan lulus terro tang èlmo rèya bi' engko' èpadâ-padâ ka orèng laèn. Nyo'on ka Allah morèd, parèngè morèd adhidhâlem, Ghustè. Morèd-morèd sè bhâghus, insyaallah sadhâjâ bhâghus kabbhi kan, ghi. Kan so' parnyo'onan, kaulâ nyo'on morèd sè bhâghus. La nèka. Dhi parkara ghu'-lagghu' abâ' misalnya ta' dhâddhi kèyaè, ta' dhâddhi ustad, ta' dhâddhi dosen, adhâghâng, abisnis, atanè, terserah Allah. Sè pentèng engko' rèya ka Pangèran la nyo'on. Terro bisa'a madâpa' èlmo dâ' ka orèng laèn. Ollèna sè nyarè ètabâta 12 taon, kaulâ ètabâta 12 taon. 6 taon dhâddhi morèd, 6 taon dhâddhi ghuru. Ètambâ 5 taon è Madinah. Nèka abit-abit ongghu. 12 taon, bayangkan. Santrè pesantren Darul Lughah, masya Allah, 6 taon la gelisah. Bâdâ 3 taon la gelisah. Ghi' ta' kerrèng kemmèn la molèya. Ghi' ta' kerrèng kemmèn jeddhing la molèya. Nèka. Dhâddhi terserah, terserah Allah. Dhâddhi napa kaulâ sè marè asakola, marè ngajhi, marè nyarè èlmo, terserah Allah. Sè pentèng ko' nyarè èlmo terro, abâ' terro, andi' cita-cita neng abâ' neng atè. Terro madâpa' èlmo dâ' ka santrè. Nyo'ona parèngè santrè sè bhâghus, ya Allah. Empon. Nyo'on sè bhâghus, kabbhi nyo'on sè bhâghus. Èlmo, nyo'on èlmo sè bhâghus. Èlmo sè barokah. Artèna barokah, kabhâghusânna terros atambâ. Nyo'on poto sè barokah. Artèna poto-potona madhâteng kabhâghusân-kabhâghusân. Nyo'on omor sè barokah. Berarti omorra selalu membawa kebaikan-kebaikan. Baik ka abâ' dhibi'na otabâna dâ' masyarakat. Dhâddhi ta' menentukan lambâ'. Dhâddhi apa bâ'na, Li? Pondhuk 12 taon, ka Madinah 5 taon, dhâddhi apa? Ya, terserah. Sè pentèng andi' pangaterro, andi' niyat, andi' cita-cita, terro madâpa'a èlmo dâ' ka santrè. Nyo'on ka Allah santrè, nyo'on morèd ka Allah. Alhamdulillah, taon 89, la mangkata 83. 89 kaulâ pon bâdâ è Madhurâ. 88 selesai kuliah, 89 ampon bâdâ è Madhurâ. Sobung santrè. Èngghi morok ka Tabata. Bi' Kè Banyuanyar pakon molang ka Banyuanyar, morok ka Banyuanyar. Ollè bârâmpa taon rabu dâri Annuqayah ka ka'anjâ. Nyo'on Kèyaè Annuqayah, Kèyaè Lu'-Ghulu, sopajâ Tad Ghazali molang. Ngèrèng. Ta' andi' mobil, ya naksi. Nèka pon. Dâri ka'anjâ nompa' sepeda motor. Dâpa' ka Terasa, ètètèp sepeda motor è adâ'na toko. Kan ka Lu'-Ghulu ghi' jhâu, ghi' ka dâjâ. Dâri Parenduwân ghi' ka dâjâ. Ètètèp è adâ'na toko sepeda motor. Terros mellè ka taksi. KL 300 lambâ' taksi. Toron neng Parenduwân. Ka dâjâna ngojek. Nèka pon bân arè Minggu. Dhuhur molang. Karana èso'on sopajâ molang dâ' ka pesantren Annuqayah. Alhamdulillah. Nah, nèka. Saamponna molang, dâ' Annuqayah molang, dâ' Banyuanyar molang, dâ' Tabata molang. Abit, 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 sekitaran taon 94, ya, Pak. 89, dâteng dâri Madinah. 89, kemudian 90, 97, 92, 93, 94, dâteng santrè pertama kali dâri Dhisa Aèr Rabu, Bluto Sumenep. Nyamana Ainul Yakin. Èyater bi' abana Kè Mustajib. Pajhât la kennal sabellunna bân Kè Mustajib. Bâdâ pamator, "Ustad, nèka ana' ghulâ, molaè taon adâ' bi' ghulâ èkanazar. Terro ètètèbhâ ka sampèyan sopajâ èajhâri bhâsa Arab." Èosap dâdâ. Adhu, lambâ' rowa ngara sè kèya sè adhâbu è dâlem, "Li, emban maso' bhâsa Arab, yâ." Adhu, èosap dâdâ, alhamdulillah. Dhâbu sè lambâ' neng è tabâta, neng è dâlem, ghulâ èpakon maso' dâ' Fakultas Bahasa Arab. Iyâ, adhâteng santrè ajhârâ bhâsa Arab, èkanazar bi' abana. Nèka santrè partama jhâ' sènga' sahabat Abu Bakar Siddiq, Kanjeng Nabi. Abu Bakar Siddiq, Tad Ghazali namanya Ainul Yakin. Mon Abu Bakar sè asli nèka è zamanna Kanjeng Nabi, sahabat pertama. Dan nèka pas berkembang dari bâdâna santrè Ainul Yakin nèka ollè sekitaran sebulan, dâteng duwâ' santrè polè dâri Kè Syahid, nètèp ustad sopajâ èajhâri bhâsa Arab. Dâpa' katello santrè. Ollè sebulan dâteng 40. 30 santrè dâri Pondok Pesantren Beringin Kiai Salim. Nètèp santrè 30 orèng. Ustad-ustad, calon-calon ustad sè bhâkal ètugas molang dâ' ka bâgiyân Tobintang, bâgiyân Katapang, Buru. Nah, nèka ètètèp ka Anjâkadâ' selama 3 bulân. Terus berkembang, alhamdulillah. Nèka pon sampèyan makin dâteng. Sokkor sampèyan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, èpasemma' ka ilmu, berarti sampèyan èkasokanè bhâghus bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' kobâtèr. Kor è pondhuk sènga' pangastètè. Nah, pelanggaran-pelanggaran jhâ' sampè' kalako. Jhâ' sampè' kalako. Ta' osa ngantos ustad kebersihan dhuli sapowen. Ta' osa ngantos ustad, ta' osa ngantos parènta dâri pangasuh. Bâdâ kotor sakonè' dhuli, dhuli, dhuli. Sanèka kaulâ ètabânta lambâ' dhâddhi pelopor kebersihan, kaulâ andi' jamaah kebersihan, jumlana 60 orèng. Termasuk Lora Samsul Arifin, adiknya Ki Abdul Hamid. Sè bungso palèng ngodâna. Pottrana Kiai Ahmad Mahfud, nèka sè partama Kiai Abdul Hamid, sè palèng kènè', nah, nèka bungsona nèka nyamana Lora Syamsul Arifin, agabung dâ' kaulâ, dâ' jamaah kaulâ, jamaah kebersihan Pondok Pesantren Batabaru. Alhamdulillah. Dhâddhi manabi bâdâ sèttong orèng ampon èpajhâu dâri pendidikan, jhâu dâri pangajaran, jhâu dâri pangajiân-pangajiân, jhâu. Bâdâ orèng morok, èso'on sopajâ hadir, ta' ghellem. Ta' ghellem. Padahal waktunya namong sajjhâm, ta' dâpa' sajjhâm. Tapè ta' ghellem hadir. Ah, nèka tandhâ jhâ' orèng-orèng kadhâng nèka mungkin, mungkin ta' bisa memastikan jhughân. Karena pon jhâu dâri kaèlmowan, jhâu dâri pendidikan, dan nèka ta' kasokanè saè bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na'udzubillahi min dzalik. Nèka, di sakalangkong ibu-ibu sè dâri tatangghâ sekitar, para bapa'-bapa' sè nyellang alèngghi neng ka'anjâ dan malem Sabto, insyaallah sampèyan, "Man yuridillahu bihi khairan," dhâbuna Kanjeng Nabi neng hadis sahih, "Man yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fid din." Man, sapa orèng, dhâbuna Kanjeng Nabi, "yuridillahu bihi khairan," sè èkasokanè bhâghus bi' Allah. Sèra orèng, sèra abhâi, manabi ampon èkasokanè bhâghus bi' Allah, Pastè dhâbuna Kanjeng Nabi, "Yufaqqihhu fiddin." Mastè èpapaham tentang aghâma. Dhâddhi, mon la nyemma' ka dhâbu-dhâbu sè saè, nyemma' ka pangajiân, nyemma' dâ' musyawarah, nyemma' dâ' ka pendidikan, insyaallah sèttong tandhâ. Kita tidak bisa memastikan 100%, ghun tandhâ jhâ' insyaallah orèng-orèng sè kadhâ' nèka sanaos orèng awam, sanaos orèng bhudhu, sanaos orèng tanè, orèng ponapa nyamana, bânnè orèng alèm, bânnè la-bhâlâna orèng alèm, orèng kadhâ' panèka insyaallah ghi' bâdâ harapan bhâghus, bâdâ harapan baik. Apa ghunana embâ'ân rèya ibâdâ? Mon pajhât la embâ'ân bâgiyân naraka ghu'-lagghu', embâ'ân pagghun maso' naraka can sètan. Èjâwâb bi' orèng alèm lambâ' sabellunna Islam dâteng, "Engko' ta' masalah sowarghâ naraka. Karana ta' bisa èpèkkèrè sèngko' dhibi', engko' ta' bisa mèkkèr ghu'-lagghu' ko' sowarghâ naraka. Sè onèng Allah, sè pentèng ko' satèya aghâbây kabhâghusân. Masalah bi' Allah engko' èsabâ'è naraka, ya ta' arapa, terserah Allah. Sè pentèng engko' rèya aghâbây kabhâghusân. Innallaha qaribum minal muhsinin." Allah la semma' dâ' ka orèng-orèng sè aghâbây kabhâghusân. Satèya sè pentèng ko' neng dhunnya rè bhâghus. Masalah ghu'-lagghu' la marè matè engko' kiamat, engko' èsabâ' ka naraka bi' Allah, ha'na Allah. Ko' sebagai manossa ta' bisa memaksakan Allah. Nèka, abâ' peristiwa terjadi è zaman-zaman sabellunna Islam. Dhâddhi, pabânnya' santrè asokkor ka Allah, dalam hidupnya ghi' èpasemma' ka èlmo. Masalah sampèyan ghu'-lagghu' dhâddhi orèng tanè, dhâddhi orèng pedagang, jhâ' pèkkèrè mangkèn. Sè pentèng ko' satèya ngajhi, ko' bi' pa' èbiayaè, alhamdulillah. Ko' bi' pa' èbiayaè, bi' embu' ko' èbiayaè, alhamdulillah. Bahkan nèka bâdâ santrè ngèrèng napa nyamana bimbingan tes kata nèka pon 11 orèng nèka, sè tes ka Mesir nèka. Nèka luar biasa. Bapa'na rè ngoca' ka sè na'-kana' sè ampon ngèrèng bimbingan nèka. "Embâ'ân ngèrèng naro' bimbingan, Cong, embâ'ân, Cong." Èdorong bi' bapa'na. "Ko' terro embâ'ân rèya sakola è Messer. Ko' terro asoran neng luar negeri embâ'ân. Sabâb bhidhâ, Cong," can bapa'na. "Asakola dinna' bân dissa bhidhâ. Dinna' mangkèn maso' bahasa Arab, PBA, sastra, dosana pagghun jhâ' Madhurâ, Cong. Dosana pagghun bahasa Indonesia. Napa cakang sè PBA? Pagghun dosana bahasa Indonesia. Tapè mon embâ'ân sakola ka Messer, Cong, asakola è Madinah, asakola neng Yaman, arèya dosana kabbhi Arab, Cong. Makè embâ'ân rèya fakultas syariah, makè fakultas dakwah, makè fakultas usuluddin, dosana aca Arab. Apan polè mon pas maso' ka Tatat Ghazali embâ'ân, maso' jurusan Fakultas Sastra Arab." Arèya. Bhidhâ dhâbuna bapa'na. Èdorong bi' bapa'na. Ayo. Ternyata embu'en mendorong lebbi polè. "Embâ'ân pagghun sakola kalowar," can embu'en, can ummina. "Engko' la nyèyappaghi dana kaangghuy embâ'ân. Engko' ta' sa-kasa. Molaè embâ'ân maso' aliyah kellas tello', engko' la long-molong dana kaangghuy embâ'ân." Luar biasa. Bapa'na mendorong secara dari pemikiran-pemikiran, embu'en mendorong dari dana. Lah, mon kana' nèka dârem. Mon pas sukses dhin palèmana dâri Messer samponna 5 taon ngajhi neng kassa' sakola, napa polè ghi' sempat S2 neng kassa'. Sempat S2 neng Messer, palèman langsung dhâddhi dosen. Nah, nèka dorongan langsung dua dari bapak dan dari ibu. Luar biasa. Dhâddhi santrè pabânnya' sokkor ka Allah. Pabânnya' mator sakalangkong ka Allah. Sè ngasolat tahajjud. Bâktona Allahu Akbar pajhâng tahajjud, langsung è atè mator sakalangkong. Lèsan maca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, can lèsanna è atèna. Mator sakalangkong, "Ya Allah, bhunten bisa mondhuk, ya Allah." Mator sakalangkong dhâddhi ka ajunan, "Ya Allah, bisa mondhuk, bisa ngajhi kadhi ka'dinto, Ghustè." Nah, dhâbuna Kanjeng Nabi, orèng sè bânnya' asokkor ka Allah, nè'mat Allah bhâkal ètambâi. Bhâkal ètambâi nè'mat Allah. Bânnya' sokkor, bânnya' mator sakalangkong ka Allah. Nèka. Dhâddhi, insyaallah, orèng-orèng sè semma' dâ' ka èlmo, nèka sèttong partandhâ jhâ' orèng nèka, insyaallah, satu saat ghi' bâdâ arebbhân bhâghus neng masa-masa sè bhâkal dâteng. Tapè tèngghâl sampèyan sè semma' ka èlmo, ngajhi, ngèrèng pangajiân, jhâ' sampè' napa pèdè pèkkèr, "Wuh, engko' ra jelas sowarghâ la." Apa ghi' mang-mang, ghi' ragu, jhâ' la kadhâriyâ. Mon rowa tang-tatangghâ rowa, ora naraka la. Buktèna rowa, majhâu dâri èlmo. Ta' kenceng sè hadir, padahal bi' ustad la èpakon, misal jhâ' sanèka. Ta' saè. Yang penting alako kabhâghusân. "Innallaha qaribun minal muhsinin," can sè orèng alèm ka sètan. Allah la semma' ka orèng sè aghâbây kabhâghusân. Ta' paduli engko' maso' naraka, maso' sowarghâ. Sè penting satèya engko' semma' ka Allah. Nèka sètan pas ta' andi' hojjhâ. Matè akal sètan. Nèka lambâ' sètan ghi' bisa menjelma langsung mapaddhâng fisikka kadhiyâ manusia, kadhiyâ manossa. Langsung diskusi bân orèng alèm. Èpakalè bi' orèng sè alèm nèka. Dhâddhi sè penting sampèyan mangkèn bâdâ kanja, santrè-santrè lakè' binè', alhamdulillah, la nèka. Mon bisa, mon bâdâ amplop, bâdâ kalèng ajhâlân, tekka' 2.000, maso'aghi. Ka niyat, niyat ponapa, sadhâka orèng seppo duwâ', ya Allah. Yâ, mon pola jhâ' 2.000 pola taghi pagelombang kassa, Nyi. Pagelombang, dhâng-kadhâng 5.000, dhâng-kadhâng 2.000. Sanèka coma 2.000 terros sanèka. Mon 2.000 kabelli apa kana' jhâ' 2.000? Kabelli semmèn 2.000. Ta' ollè lèma sendok karo. Nè mon bisa. Jhâ' memaksakan diri. Jhâ' sampèyan nèka ta' bisa akasap dhibi'. Tinggal. Sè penting dâmusat agelombang 5.000 dhâng-kadhâng. Dhâng-kadhâng 2.000, 5.000, 2.000. Dhâng-kadhâng. Punten ta' napa èkaniyat ka Bapak Ibu sè bâdâ è roma, lagghu' tèng laèn bukka' buku amal neng padang mahsyar. Duh, ma' bâdâ amal bâlem malem Sabtu 2.000, 2.000, dimma jhâ' engko' ta' toman sadhâka kadhâriyâ engko'. Ta' toman engko' sadhâka malem Sabtu rèya. Yâ, pas bâdâ tolèsan dinna' tang amal, can. Ternyata sampon ètanya'aghi dâ' ka malaèkat. Dâri ka'dimma ghâto malaèkat? Jhâ' ta' toman abdhina ka'dinto asadhâka model ka'dinto. Arowa bân sè mondhuk lambâ' rowa, ta' lèngabâlâ ka embâ'ân. Asadhâka 2.000, 5.000, 2.000, 5.000, èkaniyat kaangghuy embâ'ân, dhâddhi bi' Allah ècatet neng buku amalla embâ'ân. Ngosap dhâdhâna, "Alhamdulillah." Santrè, mondhuk pesantren Darul Ulum, bânnè pesantren tahfidz akadhiyâ Ustadz Abdul Aziz sè bâdâ neng Bajur. Neng kanja bânnè pesantren tahfidz. Tapè pas bâdâ santrè sè nyo'on wisuda. Katemmo mator ka dân kaulâ, "Ustadz, abdhina apal lèma juz, Ustadz. Nyo'ona wisuda, Ustadz." Tanya'aghi ka lakè' bâdâ kèya sè apal lèma juz. Alhamdulillah, èpasèttong wisudana. Èonjhâng Kè Tolabang, ta' osa jâu-jâu. Èonjhâng Kè Panjalin kaangghuy hadir menyaksikan wisuda lèma juz. Ma' bisa. Jhâ' rèng bânnè pondhuk tahfidz ollè co'-ngèco'. Santrè co'-ngèco' ngapallaghi ta' lèngabâlâ. Ternyata bâdâ sè apal lèma juz. Alhamdulillah. Tapi sokkor kaulâ mon bâdâ kadhâ' nèka. Bahkan bâdâ sè apal 10 juz. Alhamdulillah. Saè. Mon bâdâ sè santrè apal lèma juz, mon juz jhâ' anu, mon juz kana' jhâ' wisuda mon juz. Juz jhâ' wisuda. Mon terro wisuda, wisuda dhibi' bân ustad. Tako' bâdâ background-na, bâdâ tolèsanna. Selamat sukses. Wisuda dua juz. Juz pertama dan juz kedua. Pas maso' dâ' ka YouTube. Pondok Pesantren Darul Lughah dengan pengasuhnya Ustadz Ghazali mewisuda santrinya dengan wisuda napa asghar, bânnè wisuda akbar. Ma' asghar cè' du juz. Dina, ta' osa ngangghuy background, ampon du juz, mon lèma juz, iyâ torè. Abdhina Ustad apal lèma juz, Ustad. Kèng tèghâl wisudana nè'-kènè'an saos. Ta' osa melibatkan kèyaè-kèyaè lowar, jhâ' ghun lèma juz, Ustad. Ngèrèng. Ta' osa background, Ustad, ta' osa, ngèrèng. Cokop Ustad sè hadir parèngè aèng Aqua gelas. Ta' osa parèngè dhâ'ârân, ta' osa, ngèrèng. Dân kaulâ Ustad apal lèma juz, tèghâl Ustad wisudana eppa' dân kaulâ embu' onjhângaghi dâ' ka'dinto. Dhâddhi sè menyaksikan bânnè santrè. Tapè rèng seppo duwâ'ân. Ngèrèng. Karana mentalla ta' kowat mon bânnya' orèng. Asal apal, pas ta' apal. Karena banyak sè menyaksikan, apan polè bâdâ alat syuting. Adâ' ngetter. Ollè sajuz adâ' èlang kabbhi. Kaloppaè kabbhi. Ècapo' alat syuting. Dhâddhi, kalau Ustad ta' osa syuting, sè pentèng eppa' bân embu' hadir dâ' ka'dinto ngèrèng. Torè, torè ngèrèng santrè terserah. Kaulâ ingin mengikuti, kaulâ insyaallah bakal aberri' sertifikat. Lèma juz, mon du juz adâ' sertifikat. Juz Amma, ya PAUD kana'. Kelas PAUD rowa, juz Amma rowa. Orèng jâ-rajâ katampiyan. Selamat sukses. Wisuda akbar. Hafal juz Amma. Oh, buwâng akbar kana'. Jhâ' juz Amma. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة. Lancar jhâ' juz Amma. Dina ta' osa background, dina ta' osa la wisuda dhibi' itu. Mon lèma juz, insyaallah. Terros eppa' bân embu' majhâdhi' man-paman bi'-bibi' sè hadir 20 orèng. Ngèrèng. Ta' osa ustad, ta' osa kèyaè dâri lowar, ta' osa, cokop eppa' embu' majhâdhi' bibi' paman. Sapopo hadir kabbhi. Ngèrèng. Nèka. Ta' mengikat. Sè pentèng apal Qur'an. Nèka sè pentèng. Napa bhâghus? Insyaallah bhâghus. Jhâ' ngapallaghi Qur'an. Bhâghus mastèna. Du'aaghi dâ' ka Allah, insyaallah kompoy kaulâ sè anyama. Lah nèka insyaallah mondhughâ noro' kaka'an nyamana Muhammad Iqbal. Muhammad Fatih, Fatihul Mujib nèka insyaallah dhing ampon marè wisuda neng Tolabang, ca'èpon mondhuk neng Panyeppen. Kaka'an Muhammad Iqbal ampon bâdâ kasampon ollè sataon. Mangkèn ampon kelas 2 MTs. Alhamdulillah. Nèka. Mon pola kenjeng dhibi', ngèrèng, alhamdulillah. Nèka. Dhâddhi, mon pon semma' dâ' kabhâghusân-kabhâghusân, berarti semma' dâ' ka Allah. Mon pon semma' ka Allah, napa yakin maso' sowarghâ? Ta' pangghi. Ta' pangghi jhâ' memastikan, ghun bhâghus, jhâ' semma' ka Allah, ya bhâghus. Tèghâl jhâ' ojub, jhâ' takabbur, jhâ' riya'. Nèka. Dhâddhi, sètan sè ngoca' dâ' ka kèyaè, dâ' olama, bâkto zaman lambâ', zaman jahiliyah panèka, "Apa ghunana bâ'na makè la ibâdâ'â, Makè la mon la abhâjângnga. Ruku', sojud, i'tidal, ruku', sojud, i'tidal. Mon pajhât la fonissa Allah bâ'na è naraka, bâ'na pastè naraka. Jhâ' sè anyama bhidhârâ sètan. Saudara-saudara asy-syayatin. Èjâwâb bi' kèyaè, masalah nasib neng akhir zaman ghu'-lagghu' samponna kiyamat naraka sowarghâ, engko' ta' mèkkèrè jârèya, karna bânnè tang tegghu'ân jârèya, jârèya tegghu'na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engko' sè pentèng satèya bâri' dhunnya ngalakonè kabhâghusân. Innallaha qaribum minal muhsinin. Allah semma' dâ' ka orèng-orèng sè aghâbây kabhâghusân. Jârèya sè pentèng engko' satèya. Engko' ta' jhâu dâri Allah. Masalah nasib ghu'-lagghu' antara sowarghâ naraka, jârèya bân ta' èpèkkèr engko'. Di luar tang pamikiran, karna jârèya lakona Allah. Manossa usaha, Allah Ta'ala menentukan nasib. Ghânèka. Dhâddhi, sampèyan sadhâjâ santrè lakè' binè', pasokkor ka Allah bisa maso' è pesantren. Sanaos ollèna las-mellas, rèng seppona sè ngèrèm, ollèna jâ-ngajâ biyasa, aotang ka tatangghâ, ngèrèma pottra ana' aotang ghâllu, aotang biyasa, biyasa. Ghânèka. Saya kira cukup pengajian kita malam ini sebagai pengajian yang bermanfaat, insya Allah. Mator moghâ pondok pesantren kita ini terus menjadi pesantren yang baik. Terus melahirkan santri-santri, alumni-alumni yang baik. Ini sè èso'on ka Allah, alumni-alumni yang baik. Sesuai bân du'a kaulâ lambâ' è bâktona mènta morèd dâ' ka Allah. Mènta morèd sè bhâghus. Alhamdulillah, nèka èparèngè mangkèn. Mator moghâ sadhâjâna èparèngana bhâghus sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.